Kardom kadokave aphanta. Pini nangtum aphan neli labangso video pen nangpachini ke YouTube along video upload lo pute kopi pusi views komhek tilo. Laso alam aputhak neli nangtum aphan nangthan-ikpo, nangtum labangso video lang-iknon, nangtum thekpon longpo. Nangtum video ka-upload di la YouTube along he, direct lason la publish, unlisted pado mode di, lason direct publish biponri. Jongsi nangtum publish biponkok, amatsi video uploaded pute nangtum laso a-video ke lake impression, mane angsong damdelo lake, mane down ong-ongpo, aphi nangchiri ong-ongpo. Lasi nangtum hedi video ka-upload ahut la upload seme di lason unlisted pado mode, unlisted le binot nangtum. Lapen publish abang nangtum komantu si kebi ma lake nangtum chongvai non, apor chongvai non. Publish abang nangtum apor chepidun non. Dorok baji 3 si neli kali rat aphan video paklangji pute nangtum la baji 3, baji 3 ra beng lason hedi nangtum publish binot. Direct si publish biphit pute lake views vangvelo lake. Nangli hopta isi le laso video ke lake mane 1K le-en-elo. Lapen hala tag kalagai seme di a-system do mane, dorok nang nangtum ke video views kapa-ongji aphan nangtum tag lagaipik, Mukrang BK8, Jinu Vlogs, lapen Share Production, Tissopi Entertain, Birikman Production, Malin Tissopi, lason ongpik, pekjam pekjam seme nangtum lahai klem kita chok thangthe. Nangtum views kepa-ong aphan lason tag lagai, ekdom lagai veret le nangtum views kevang ili. YouTube along ke a-system prek-o, lason nangtum hedi mane tag pado la nangtum video upload non seme ning chibi tu direct publish an biri, unlisted le binon. Nangtum video upload bomlo mane di, upload-et pen tang-etlo pute hala non puthule thotpo tag along ma nangtum chongvai non, mane nangtum tag lagai-un nangne, ne bang pho bang throk le tag lagai pon ta chok. Anpar nangtum Facebook along share pon non. Lapen nangtum nangli jirpi jirpo aphan chini do pute share-ik non, la-an choklo. Nangtum views pa-ong aphan mane klemtap klemphru lapen setting along seme nangtum damtap damphru nangne. Pini nangtum ke views kepa-ong aphan YT Studio along ekdom setting on thai ti. Lasi lason ma nangklem nangne. Video nangtum arnivang kevangji aphan bor-i non, mane punte arnivang video isi isi kevanji aphansi bor-i nai. Seme non ilitum ke un-edet pen ajoksi hopta isi pen isi video ta kevan apor ave. Seme ahormu abang ke video abang ke mane daily van te mesenpo YouTube along ke, la te hala impression seme green color abang angsong dambompo, lalo pute channel seme grow po. Lasi nangtum aphan nangpachini-iklo. Kardom.